Ay imdukal, a timdukal, ay imsefliden, a timseflidin, ansuf yis-wen, azul fell-awen ɣer wahil-agi-nneɣ i umi nsemma Tahregt. Nekk d tameddakelt-nwen Linda, ameslay n wass-agi ad t-id-awiɣ ɣef tjeṭṭuṭ. Teẓram acu i d tajeṭṭuṭ? S tefransist neqqar-as éponge. Tajeṭṭuṭ neɣ l'éponge tesɛa aṭas n lfayda di tudert n umdan. Aṭas n tɣawsiwin i tzemreḍ ad tessirdeḍ s tjeṭṭuṭ, amedya, igerwajen neɣ leḥwal, tiwwura, lmeryat, tikerrusin, aṭas n lecɣal i tzemreḍ ad tessirdeḍ s tjeṭṭuṭ. Ihi, llan sin n leṣnaf n tjuṭa. Tella tjeṭṭuṭ n lexla i d-ittwakksen sdaxel n lebḥer, tella daɣen tjeṭṭuṭ artificielle neɣ tin yexdem wemdan s ufus-is. Tajeṭṭuṭ artificielle yessexdam-itt wemdan aṭas acku terxis ur teɣlay ara di ssuma. Maca yella umgared d ameqqran gar-asent. Tajeṭṭuṭ i d-ittwakksen sdaxel n lebḥer teǧhed aṭas. Tleggwaɣ yerna ur tettames ara s temɣawla. Tajeṭṭuṭ n lebḥer tufrar neɣ tugar tin yexdem wemdan s ufus-is. Tajeṭṭuṭ artificielle, ma yella ur tt-tḥudreḍ ara, ur tt-tessardeḍ ara akken ilaq lḥal, tezmer ad k-d-tawi aṭas ijertumen neɣ les germes ara k-d-yawin lehlakat. Ur ttaǧǧat ara ihi tajeṭṭuṭ yumsen sdaxel n waman ur nezdig ara. Mi tselkem asired, ẓẓmet tajeṭṭuṭ-nwen, ǧǧet-tt ad tekkaw akken ad tt-txedmem tikkelt nniḍen. Tajeṭṭuṭ ittɣimin sdaxel n waman yumsen tezmer ad wen-d-tawi lemḍerra i ṣṣeḥḥa-nwen. Ihi, amdan icuba ɣer tjeṭṭuṭ. Ayɣer? Akken kan ara terreḍ tajeṭṭuṭ sdaxel n waman, tettuɣal teẓẓay, tettess aṭas n waman. Maca akken kan ad tt-id-tessufɣeḍ deg waman, ad tt-teẓmeḍ, aman-nni yellan deg-s ffɣen-d, tettuɣal d tafessast. Ihi akka ula d amdan, mkul yiwen d acu i t-iceɣben, mkul yiwen anda i yezder, mkul yiwen d acu i yeččur. Ma yella yiwen yeččur d leḥmala, ma teẓmeḍ, ala leḥmala kan ara d-iffɣen deg-s. Ma yella yiwen yeččur d lkerh, ma teẓmeḍ, ala lkerh kan ara d-iffɣen deg-s. Yenna-d Lmasiḥ di Luqa ixef 6 taseddart 45: "Argaz yelhan issufuɣ-d ayen yelhan seg ugerruj yellan deg wul-is. Ma d amcum, d ayen n diri yellan deg wul-is i d-issufuɣ, axaṭer d ayen yellan deg wul n umdan i d-itteffɣen seg imi-s." Ihi, ilit d wid ittessen aman izeddigen yellan di Lmasiḥ. I xas iẓem-iken cciṭan, ala aman izeddigen ara d-iffɣen deg-wen. Ǧǧet ulawen-nwen ad aččaren d lehhu n Yillu akked leḥmala-s. Am akken i d-ittwanna di tebrat tamezwarut i Yuḥenna ixef 4 taseddart 16: "Nekni nessen leḥmala i ɣ-iḥemmel Yillu, yerna numen yis. Illu d leḥmala. Win yesɛan leḥmala deg wul-is, yeṭṭef deg Yillu, Illu yezdeɣ deg wul-is." Ihi ma yella nessen leḥmala n Yillu yerna neqbel Lmasiḥ di tudert-nneɣ, ayen i s-yehwan ad aɣ-d-yeḍru, neẓra belli nerbeḥ di Lmasiḥ i ɣ-iḥemmlen. Ihi ilit teččurem d awal n Yillu, akken ma yella yeẓẓem-iken cciṭan, ad d-tessufɣem kan imeslayen ara t-iqehren, imeslayen ara wen-d-yawin rrbeḥ deg Yillu. S imeslayen-agi i d-leḥqeɣ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Ttmenniɣ ayen i d-wwiɣ d ayen i wen-d-iwwin tabaɣurt di tudert-nwen. Ma yella tesɛam isteqsiyen, ur tettut ara, arut-aɣ-d ɣer tansa n l'email info@tamusni.org. Am akken daɣen tzemrem ad aɣ-d-tafem di le site web www.tamusni.org. Sya ɣer ken-id-mlileɣ tikkelt nniḍen, qqimet di talwit ar tufat.